يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe tedduɓe, haray on jarnaama nokku kala ka wonirɗon e aduna Alla on, tentinii non wonanɓe en e ndee mojobere sayhuuɓe e wonuɓe ton hara ko heɗitiiɓe kadi. Haray haa hin ko darsu meɗen feƴƴunooɗo on wonɗen e tokkaade e muuɗum, haray kontine yewtere meɗen nden, inchallah. No gelorɗon e darsu meɗen feƴƴuɗo, en ɓanginii ton piiji ndan, wi'uɗen wondema haray neɗɗo on no woniri non, haray o geɓe ɗiɗi. Kanko neɗɗo on, Alla tagirii mo geɓe ɗiɗi, woni ɗun nduu ɓandu e oo ruuhu. Innuɗen wondema haray hino jeyaa e ko woni ɲandu ruuhu on, haray honɗun? Dewal Alla ngal. Innuɗen non ngal dewal Alla hingal sollita ka julde e ka du'aa e ka munaajaat e kala waɗugol moƴƴere nde Alla e Nelaaɗo makko nden yiɗi yarli. Innuɗen wondema haray non du'aa on, hiɗen du'aa mo ɓeydude taskaade, hiɗen du'aa ɓeydude anndude ko honɗun woni haqiiqa du'aa. Ɗon en ɓanginii seeɗa. Wi'uɗen wondema kadi hino woodi ton kadi ko wi'etee munaajaat. Ɗun ɗon on, si tawii woni en taskike, ko ka Ahlu Baytil Ismati wa Tahaara, alayhimu salaam, haray ko ton ɗun ɗon waaweten hettude, woni munaajaat on. Inɗen non kaawee ko labini ko, ko wi'etee munaajaat kadi. Du'aa on, sikke alaa si himo labaa, ko ɗun waɗi Alla yamirii en mo. Kono kadi, du'aa on no wa'i wa si tawii woni o sollitay, si tawii woni du'aa on sollitii, ko ɗon munaajaat on arata. Yaani honɗun? Si tawii woni a wuuridii e du'aa on, woni a wuuridii e du'aa on no Alla faaliraa non, yo neɗɗo makko on wonu, o wona daa'i. Tawata saa'i woo saa'i alhaali maa on ko toragol, ko ɗon woni ko sollitata arta munaajaat. Hiɗon geli, en ɓanginii ko feƴƴi. Wi'uɗen wondema no ton faariqun asaasiyun hakkunde du'aa e munaajaat. Innuɗen du'aa on, neɗɗo on soono woo soono, ko yo wonu e alhaali torotooɗo Alla. O ɗaɓɓira mo moƴƴere nden, o ɗaɓɓira mo moƴƴere makko nden kanko Alla. Ɗon non si kontinirii non, hande kadi munaajaat on kadi ara. Munaajaat on, wi'uɗen wondema ɗun ɗon, ɗun ɗon on ko honɗun? Ko wondema oo jiyaaɗo Alla hino sollita e jiyaaɓe ɓen Ahlul Bayti alayhimu salaam, hiɓe yi'i wondema hiɓe jogii raɓɓinɗinaare e Alla. Hiɓe jogii raɓɓinɗinaare e Alla. Hiɓe sutii, hiɓe yi'i wondema alaa ko Alla waɗanaali ɓe, kono kamɓe alaa ko ɓe waɗani Alla. Ɗoo on haray ko alhaali go'o wonaa e wuureede. Innuɗen ko fii honɗun Islaam wattanori yila e sifa ɗii ɗoo piiji, o kibii fii majji. Woni honɗun? Woni affaire ndee julde, e affaire oo du'a, e affaire oo munaajaat. Innuɗen wondema Islaam hino waɗi Croix Rouge, hino waɗi danger e kala ko waawata naɓude neɗɗo on haa nokku goo darna mo. Wanaa yaa jaɓu daraade, wanaa yaa jaɓu yahude haa e nokku yarloɗaa ɗo wonkii maa kin, inna hannde kadi, awa, min ko mi yelinoo kon e nder ngurndan timmi, yaani lanni hannde kadi. Fii affaire ko yowondiri e domaine Alla on. Aduna, wata waɗu fondement ngon e ko ɗuuɗi e aduna on kon. Anndi, yaani honɗun kene aduna on, ɗun ɗon on, yaani ko honɗun ko ɓeynata aduna kon. Ɗun ɗon on, wanaa yaa yow jikke maa e mun ko ɗuuɗi. Seeɗa ni yo yone. Ko ɗun ɗon woni yondinaare. Ko ɗun ɗon kadi woni alqanaa. Kono affaire ko yowondiri e dewal ngal kon, affaire ko yowondiri e ɓattagol Alla ngol kon, affaire ko yowondiri e timmal ngal kon, affaire ko yowondiri e ɓuttu haqiiqaajo on ka Alla, wata jaɓu heɓude limite hun darnay kumma. Wata jaɓu heɓude barrage hun daroto ko yeeso ma, inna ma wonde ma hannde kadi ko ɗo fawtoɗaa. Wata jaɓu heɓude ton goɗɗun woo ko darnata ma, tawata wanaa Alla. Honɗun yarloɗaa ɗun ɗon hannde kadi heddoɗaa ɗon. Ko ɗun waɗi on tini e hadiisul ma'suumiin alayhimu salaam, "Maghbuunun man tasaawa yawmaa." Yaani hanki maa on e hannde maa on si fotondiri, haray ko honɗun? Haray ko a perduɗo. Haray ko a perdi. Honɗun? Yaani wanaa yaa jaɓu hanki maa on e hannde maa on fota. Ko honno jaɓirtaa hanki maa on e hannde maa on fota? Maa ɗun worin hara hanki maa on no ɓurno moƴƴude hannde maa on, laa samahallah. Ko honɗun? Ko so tawi woni a inni, min mi heɓi ko mi ɗaɓɓaynoo kon. Mi heɓi ko mi ɗaɓɓaynoo kon, hannde kadi timmi. Honɗun hannde kadi mi fitoto? Lanni. E domaine ka Alla. E domaine ka Alla. Fii en anndu o masala ɗo waawen mo sendirde. Nelaaɗo hino maaki, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe maaki nder ngurndan ɗan, faaleeji ɗin no ɗuuɗi. Ɓe maaki wondema haray an neɗɗo on ka affaire aduna, ka affaire keɓal aduna, ndaaru ɓurɗo ma jaasude on. Ka geɓal aduna, yaani miskiino ɓurɗo ma on. Yetta Alla, wondema, "Alhamdulillah, yaani alhaali an on no woniri wo, no woniri e hino. Ana afdalu haalan min haza." Kono non ka baŋŋe dewal, ko honto ndaarata? Ko ɓurɗo ma jaasude on? O'o. Ko ɓurɗo ma toowude on. Ko ɓurɗo ma toowude on, ko on ndaarata. Fii honɗun? Fii yo ɗun ɗon okke énergie keso, fii yo ɗun ɗon okke indifa'a keso, fii yo ɗun ɗon okke doole kese, fii no ndaara sa hewtitoto on ɗon. Fii ya ndaaru no hewtitora on ɗon. Ɗo on non ko honɗun haray wonɗe yewtude ɗo? Ko faalaɗen innude. Ko faalaɗen innude, wanaa yaa jaɓu geɓun darna ma, wanaa yaa jaɓu mansabuhun darna ma, wanaa yaa jaɓu alhaali mooɓondiral ngal darna ma. No ɗun goy no metti, no metti fii haalugol, no metti fii haalugol. Ɗo pellet non, neɗɗo gooto bee meɗen no qirrito ɗun ɗon no satti. Honɗun faalɗe wi'ude? Ko wondema, ene an o neɗɗo, si tawii wonii a ndaarii jaanib malakuuti ko Alla tagir maa kon, yaani honɗun? Wondema an ko ruuhun min Allah, yaani maada? Fa nafakhtu fihi min ruuhi, fa nafakhtu fihi min ruuhi. Yaani, Alla tagirii ma ruuhu mo o tagiri bawgal makko ngal. Ay non on ɗon baŋŋe, si tawii woni hara ko on ɗon ndaarirɗen neɗɗo on, hara an kadi a yeƴƴitorii hella ma e ngon senngo ɗon. Wonaa de yaa yeƴƴitor hoore ma jaanib maddi on, jaanib loopal ngal. Tawi ko jaanib loopal ngal yeƴƴitorɗaa, hannde kadi a heɓay ko empêchata ma buy e ngurndan ɗan. Ko empêchata ma buy e yaadu ma ndun. Empêchata ma buy e yaadu ma ndun. No ɗuuɗi. No ɗuuɗi ko empêchata ma yaadu ma ndun. Si tawi woni a ndaaririi ka baŋŋe ɓanndu, ka baŋŋe loopal. Kono ne a ndaaririi ka baŋŋe ruuhu, ka baŋŋe honɗun, ka baŋŋe o, yani mu'jiza mo Alla tagiri o neɗɗo. Honɗun woni ɗun? O ruuhu, yas'alunaka anir ruuh. Donc, hara ko baŋŋe ruuhu on, yani neɗɗo on yataraffa. Yani honɗun? Yani ko o yi'ata ka yaasi ɗoo, a taway ɗun ɗoo no fanɗani mo kanko neɗɗo on, yani no fanɗani mo o ruuhu ɗoo. Yani o wadu'u ɗoo, o wadu'u ɗoo ka kene, haray hino fanɗani mo par rapport e ka o sutii ton. Ko ɗun waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, "Laysa manun illa aljanna, fala tabi'uha illa biha. Laysa li anfusikum thamanun illa aljanna, fala tabi'uha illa biha." Yani honɗun? Yani o ruuhu maa, kaawee ko okki mo valeur, kaawee ko o seeri, kaawee ko o jogii qiima, kaawee ko o jogii honɗun? Yani tawata alaa ko seeri ɓuri mo. Jooni non wata jaɓu waɗude mo e alhaali ko heddinta mo ɗon, ko heddinta mo e on aalamu ɗoo. Wata jaɓu ɗun. Ko honɗun non yaltinta mo e ɗun ɗoo? Ko ko yewtuɗen ɗoo. Julde nden, du'a on, munaajaat on, fi'lul khayraat, fi'lul khayraat, yani maada? At-ta'amul, al-mu'amala ma'a an-nas ala nahwin ahsan. Innama bu'istu li utammima makarima al-akhlaq. Ko honɗun faalɗen innude? Ko wondema neɗɗo on jottindo moƴƴa, annda ko honɗun wonɗaa waɗde. Jottindo moƴƴa, annda ko honɗun faalɗaa waɗde. E hino, kono non o alhaali ɗoo himo satti yaltugol e muuɗun. Fii honɗun? Parce que ko maa on tigi fuɗɗora ka fuɗɗortee to wi'uɗen. Yani honɗun? Ɗun ɗoo arataa e haalatu faraag. Yani si tawii wonii on tigi no faalaa hewtude ka Alla e Nelaaɗo faalanaa on tigi ɗon, arataa e faraag. Ko maa on tigi heɓa anndal mun ngal, parce que ko on départ on. Kono non, ka haqiiqa, si tawii woni en taskike hannde monde Islaam on, ganndal ngal, yani hiya, yani ganndal hannde, la itibaara lahu ka haqiiqa. Parce que ko ganndal hongal woni a ɗaɓɓeede hannde? Ko ganndal li jam'i hutaami dunya. Ko ganndal ko mi heɓira poste. Ko ganndal honɗun ko mi waawira dominirde, ko mi waawira jaalorde hoore yimɓe. Fii honɗun? Parce que ganndal fii Alla ngal, ngal alaa nder ton. Ko ɗun waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ma fillaama e maɓɓe, kamɓe ma'suumiin alayhim salam, awwalul ilmi ma'rifatu. Ma'rifatu. Imaamu Aliyin alayhi salam fii Nahjul Balagha, awwalul ilmi ma'rifatu. Ma'rifatullah azza wa jal. Ko ɗoo o intilaq. Ko ɗoo wonata fukkitande nden. Ayi non ɗoo sa fukkitii ɗoo, ɗun ɗoo jaɓataa darna. Ɗun ɗoo maraa barrage. Ɗun ɗoo maraa barrage. Yani honɗun? A heɓataa ɗaa janngo ko darnata ma. A heɓataa ɗoo ko darnata ma janngo. Parce que e hino ko sonji en kon. Ko a fuɗɗoto palaade palanɗe ɗiɗi, tati tun. Fuɗɗoɗaa yi'ude cootin hoy, koy ɗon darna ma hannde kadi. Tawata ɗon hiɗa fukkitii e annoora mo anndanɗaa hoore ma hattirde mun alaa. Hattirde mun alaa. Cooti hun darne, cootin hun darne. cootinhun ɗiɗo e tato e darne. Wanaa non yaa jaɓu ɗum. Ko yaa konti laawol maa ngol fii honɗun? Siki, "Laysa li anfusikum samanun illa aljanna, fala tabi'uha illa biha." Imaamul Jawaad alayhi salaam, heɓe maaki, ɓe maaki e hadiis ka Imaamul Haadi alayhi salaam. Imaamul Haadi maaki, "Ad-dunya suuqun rabiha fiha qawmun wa khasira fiha al-akharun." Ad-dunya suuqun, ko marché. Aduna on ko marché. Rabiha fiha qawmun wa khasira fiha al-akharun. Wattanore yila. Ko innuɗen, e hino ko sonji en kon, e hino. Ko battinorgol, ko ɗum ɗo woni ko sonji en. Yaani honɗum? Gooto e meɗen fayda ko hasii kon, yaani o wonaa laysa lahu istiqlaliya. Yaani o jogaaki décision mo honɗum, mo o ƴettani hoore makko. Yaani ko o ƴettinaaɗo. Ko o ƴettinaaɗo, décision mo jogi, ko o ƴettinaaɗo. Yaani honɗum faalɗe wi'ude? Wata jaɓu battinorde alhaali. Parce que sa battinori alhaali, wahayu Allah on haray a waɗii mo côté. Haray hakkille maa ɗen a waɗii ɗe e côté. Yaani honɗum? Yaani hannde, koko hadiise wi'i kon. Kam min aqlin asir tahta hawan amir. أمير المؤمنين عليه السلام يقول: "كم من عقل أسير تحت هوى أمير." Yaani honɗum? Yaani sen taskike yimɓe ɓen, ko hasii kon, wanaa mi jottindi, mi ƴetti décision e ko mi woni waɗde kon. Yaani honɗum? Ko ɓayri wondema aglabiya on ko e ɗum ɗoo woni. Akthariya on ko e ɗum ɗoo woni. Ko ɗum ɗoo woni ko wuuraa e muɗum. Imaamul Husayni alayhi salaatu wassalaam, ko ɓe seeni ka, ko ɓe seenotoo ka Karbala, maa ko ɓe fukkitani immanagol ɗum ɗoo, yaani o thawra al mubaraka woni Karbala, ɓe maaki, "Annaasu ad-dunya wad-diinu la'iqun ala alsinatihim, yuhitunahu ma darrat ma'ayishuhum, wa idha muhhishu bil bala qalla ad-dayyanun. Wa idha muhhishu bil bala qalla ad-dayyanun." Ko honɗum Imaama faalaa en maakande? Ko wondema ko yaa wattanor yila. Buy hino woodi e wonɓe nodditaade wondema ko o nelaaɗo e ko o addi, ɓe jokki. Kono ɗum ɗon ko fanne man maslaha maɓɓe on no marsude. Maslaha maɓɓe on hino e alhaali mo ɓe faalaa on. Si tawii wonii tun ɗon mortike, worgitike, qalla ad-dayyanun. Jogittotooɓe diina kan ɓen, haray fanɗay. So tawi wonii tun balaa on ari, fanɗay. On tinii ko Imaamul Husayn alayhi salam ko ɓe fokkiti ka Karbala, ko jelo on wonduno e maɓɓe. Jelo wonduno e maɓɓe. Bus, ko ɓe hewti ka Karbala, ko ɓe fuɗɗi sawra on, ko honɗum, ko jelu hari heddi 60 e seeɗa si yoni. Fii honɗum? Parce que, "Wa iza muhhisu bil bala qalla dayyanun. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf. Fa in asabahu khayrun itma'anna bih. Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhih. Khasira ad-dunya wal akhirah." A'anana Allah. Ko e watnorila. Ɗum ko honɗum faalɗe wi'ude? Ko wondema an neɗɗo on, hiɗa jogii ngalu. An neɗɗo on, hiɗa jogii ngalu. Honɗun woni ngun ngalu? Alla o tagii ma ko a jooma hakkil. Wanaa a mummunte. Mummunte ko gariisa jogii. Yaani ko honɗun? Ko tuuyo on woni fewnude mummunte on, tuuyo on. Ñaaki e golle mun ko tuuyo wondi. Kono an, summa ansha'nahu khalqan akhar, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ko honɗun woni on ngalu? Hakkille ɗen. Hakkille ɗen. O Alla taguɗo ma, o yooɓinii ma ɗun ɗoo, o watti ɗon honɗun o Nelaaɗo, o watti ɗon honɗun o Alqur'aana. A yiitii laawol ngol woo, si tawii woni a yiltike ɗun ɗoo. Goɗɗo waawete empêchude e ɗii ɗoo? Wata jaɓu empêcheede e ɗii ɗoo. Yilto, ɓeyda taskaade. Lanndoɗaa annduɓe ɓen, ndaaraa si a yiitataa laawol ngol. Anndi Alla ko ko wi'unoɗen kon, kanko o mettaa naɓudude. Kanko o mettaa naɓudude. O mettaa naɓudude. Ko yo anndire tun laaɓal. Yo anndire tun azm wa irada. Yo anndire tun décision ferme. Wondema, Alla, hiɗa anndi ko mi lo'uɗo. Ko feƴƴi kon feƴƴi e raɓɓinɗinaare an. Jooni non, haray kadi miɗo torii ma ballal e ko arata kon. Walla, anndi kanko, ko ɓernde nden o ndaarata. O ndaarataa ken, o ndaarataa yaasi on, ko ɓernde nden o ndaarata. Ko honno nde fewndori? Haqiiqatan ko e makko nde fewti. Haqiiqatan ko e makko nde fewti. Si tawii wonii ko e makko nde fewti, ko feere alaa o semmbinay. Si tawii wonii non ko feccere to feccere gaa, gasay. Ko honɗun faalɗe wi'ude? Ko wondema an o neɗɗo, wata jaɓu fanɗude, wata jaɓu fanɗinde hoore ma. Ko honno fanɗinirta hoore ma? Ko si tawii wonii a waɗii hoore ma, a wengii hoore ma e piihoy tokosoy. Honɗun woni ko piihoy tokosoy? Yaani, en fof hiɗen anndi ɗun non. Anndi woɓɓe goo, himme muɗum ko honɗun? No, e waawata naatude e himmeeji ɗin. Kono, eto doo waɗa hoore ma e nokku, hara doo ko hakkille ma ɗen gollirɗa. Hara ko Qur'aana Alla o yiltiɗa e mun. Hara ko Nelaaɗo on e ma'suumiina alayhimu salaam woni ko hettiɗa. A yi'i ɗon, damal molnangal udditoto yeeso. Damal molnangal udditoto yeeso. Ko honɗun waɗi si tawi woni en haali fii innde ɗii ɗoo tati haa nayi? Yaani honɗun o ñaameteeru julde nden, du'a on, munaajaat, e fi'ilul khayraat on, fi'ilul khayraat. Ma'suumu alayhi salaam, Alla e yurmeende makko nden, Nelaaɗo on e yurmeende makko nden, ɓe faaletaake yo neɗɗo on heddo e nokku hun, yo heddo e barrage, yo heddo ka o darotoo. Wanaa o limite, yaani o waɗanaaka limite hun ka o hatta. Timmal ngal, ko e ngal kontini. Ko ɗun Nelaaɗo maaki, wondema, "Khuliqtum lil baqa, la lil fana." Yaani honɗun? Yaani wata wengu hoore ma e ko tawata lannay kon. Wata wengu hoore ma e ko tawata lannay kon. Wata jaɓu ɗun, parce que ka wenguɗaa hoore ma e ko lannata ko woo, a lannay ɗon ka a lannata an kadi. A lannay, parce que ko honɗun? Qawaid ma on, piliyeeje ma ɗen, cembe ma ɗen, koye ɗun ɗoo. Si lannii a lannay ka a lannata, a lannay automatiquement. En anndi wondema ko honɗun woni ko faala, woni ko Alla e Nelaaɗo makko on e ma'suumiina alayhimu salaam ko ɓe faalnaa en. Ko wondema an on, Hiɗa feƴƴi ko ko sutaa ɗoo. Hiɗa feƴƴi ko ko sutaa ɗoo. Yaani an ko taganaɗaa fii muuɗum kon, ko maa hewtaa ɗum ɗon. Imaamu Sajjaad alayhi salaam, hiɓe jogii du'a, hiɓe maaka, du'a makaarimil akhlaaq. "لا ترفعني في الناس درجة إلا حططتني عند نفسي مثلها." Wata ɓantan, waɗaa mi dow, si wanaa waɗaa embere kon ko ɓantuɗaa mi ka wonkii an kadi jippitagol, yaani honɗun? Yaani yankinagol, yaani khushu. "ولا تحدث لي عزا ظاهرا إلا أحدثت عند نفسي ذلة باطنة بقدرها." Ajiib. Imaamu ko o languɗo ko karan o faamorta. Imaamu hiɓe maakude, "لا تحدث لي عزا ظاهرا إلا أحدثت عند نفسي ذلة باطنة بقدرها." Wata waɗanan teddungal e innde, heɓugol innde lolla. Ko hinaa kadi waɗanaa mi embere ɗun ɗon nder ko waɗata haa mi yankinoo, ko waɗata haa mi wona khaashe, taqi, tawata hara anndutugol ma waɗay ɓanndu an ndun ndu mooƴa. Mi anndita woodeede maa on. Tawata hara mi yi'ataa hoore an. Ko an tun mi yi'ata. Nde no yimɓe ɓen no yi'ammi, yaani imaam, nde yimɓe ɓen no yi'ammi, tawata min mi alaa yi'ude ɗun, ko an mi woni yi'ude. Ko an mi woni yi'ude. Haray haala kan no mari kontingol, inchallah. Haray en heññitorto ɗun ɗoo hannde. على أمل نواصل الدرس بحول الله تعالى. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إن